Akhiran id pada kata kerja bentuk lampau atau past tense punya 3 cara baca yang berbeda dan tidak selalu dibaca it, seperti pada kata wanted. Akhiran id akan dibaca th dengan suara ringan atau voiceless jika bertemu dengan huruf-huruf berikut. Perhatikan, walked, stopped, missed, washed. Dan dibaca dengan suara lebih berat atau voiced, d, jika bertemu dengan huruf-huruf berikut. Pada played, cleaned, loved, stayed. Dan hanya dibaca it jika bertemu dengan konsonan t dan d saja. Seperti dalam wanted, needed, visited, decided.